Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Antuna ikapaparatya o mga asya'ira agus mga mu'tazila agus jahmiya siko al-asma was sifat. So maturidiya na ay paparatyan nilan siko sifat Allah subhanahu wa ta'ala na pitutiman. So langon ng mga asma, mga ingaran wallah na langon niran nuto tatantuon si ikwallah. Langon niran nuto ithbatan si ikwallah. So mga sifat wallah na ayabu at yang kadiranun nagyang kaya pitutiman. Antunaw to agyang ko tapitutiman paganeron na so al-hayat. So awyagu wallah al-ilm so katao wallah al-qudra so geus wallah as-sam' so pamakinugan wallah al-basar so kapakailay wallah al-kalam so katiru wallah wal irada na gusto kabay wallah. Suging kaya pito nagiya iithbatan o mga al-asya'ira si iko mga sifat wallah. Niya kataling maging kaya mga mu'tazila na inisaan nilan sa mga asya'ira. Kaya pitero mu'tazila si iko mga asya'ira inu niyo iithbata tatantwa so pito timang ko mga sifat wallah napakaadaan niyo so kalaan ko mga sifat wallah tigira na giya dumadait ko wallah sa kanabab kirupa kanaba di mimuntal si ko salakaw si ko wallah natigo mga mu'tazila na ino niyo dapayas so mga sifat wallah asalakaw kaginan inithbati wagyang kanana pito ino tigo mga mu'tazila badi tigiran kapakay asumambus so mga padasifat wallah na so kadaday tiyang wallah sa knaba pangalina naguknaba perupaan naguknaba pagibaratan ino ni ron di kiya sa nagyang kanan napaparatian niyo sifat wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa manoto tigo mga mu'tazila na lagi-lagi ten. Kas kami tigo mga mu'tazila na ayabu inithbata misi ikwallah na sumanga ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala sa kanaba may pimanaan na sa mga sifat yan na dami ithbatah si ikwallahu subhanahu wa ta'ala kalaysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir dead na lagi diya na isambu shay as kanyan na sami'ul basir tigo mga mu'tazila so mga ingaran wallah na inithbatiran na diya pairan sulang ulanguan o mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala na may ako maso mga jahmiya. Anto na pitero mga jahmiya ay pitero iran na hay mga mu'tazila upama na tiyanto niyo so mga ingaran wallah na danyubu tantoa so mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala ino to giyang na mga ingaran wallah na ino bada ang mga ngaranon ang mga manusia bada ang mga ngaransan ang mga manusia sa manutot tigiran na minirupan yung Allah subhanahu wa ta'ala hay mga mu'tazila nas kami tigo mga jahmiya na dami tantwa sa mga ingaran Allah subhanahu wa ta'ala agus sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala so pakaantapan niya nun na gusto maana niyan nasid no to si Allah subhanahu wa ta'ala. Nakataling sa mga ahlul kalam, sa mga pilosofer at tigira na hay mga jahmiya. Ino niyo
da para tiaso al asma wa sifat atento niyo si ko Allah subhanahu wa ta'ala sa manuto na piya kada yusu Allah kada da ingaran na da sifat piya kada yusu Allah subhanahu wa ta'ala ko kalang ulang waniya mana ada Allah nagito sa manuto na tiyaban siran no mga ahlul kalam na so mga ahlul kalam na isiran sumiyulindir si ko ahlus sunnah wal jamaah kami kataling mas ahlus sunnah wal jamaah na inisan na ay pitiro ahlus sunnah wal jamaah nas kami na minithbat kami na dumiyapay kami tumiyanto kami na dumiyapay kami tiyanto ami ko Allah sa mga sipat yan na gusto mga ingaran yan sa kanaba ami inirupa kanaba mi ini lagid si ko mga kaadno Allah nagu kanaba mi piagalin sumaanan yan ugaid na diyapay ami sa mga nganin di dumadait si ko Allah subhanahu wa ta'ala kami na minithbat kami nagu minafi kami maana na tumiyanto kami nagudumiyapay kami si ko mga ingaran wallahu subhanahu wa ta'ala sa manuto na sa mga ahlus sunnah wal jamaah isiran ititu matatagog si ko benar wa hada wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam